Аллаху акбар, Аллаху акбар. Фӏыщӏэ Алыхьым худощӏ. Дунейм и Тхьэм, ахърэтым и тепщэм, едаӏуэр къэзыгъэлъапӏэм, емыдаӏуэр къэзыгъэпудым щыхьэт дытохъуэ абы и закъуэныгъэм, ӏыхьэгъуи, гуэгъуи абы зэримыӏэм. Хвала Аллаху, Господу этого мира и властелину мира вечного, тому, кто возвышает послушного и унижает непокорного. Мы свидетельствуем о единственности Аллаха, не придавая Ему ни сотоварищей, ни совладельцев. Щыхьэт дытохъуэ Мухьэммэд лъапӏэми, сэллаллаху алейхи уэ сэллэмэм, и бегъымбарыгъэм гущӏэгъу Алыхьым къытхуищӏу ар къызэрытхуигъэкӏуам, езыми и къалэныр нэгъэсауэ зэригъэзэщӏам. Мы также свидетельствуем о пророчестве благочестивого Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, который был послан как милость для миров, и миссия его была выполнена в совершенстве. Муслъымэн джэмэхьэт, жылэ, джэмэхьэт, лъэпкъ, уммэт, икъукӏэ хэӏэтыкӏа псалъэр ахэр. Ауэ абыхэм я лъабжьэм щӏэлъын хуейхэр щӏэмылъмэ, яхэлъын хуей купщӏэхэр ящӏэмылъмэ, яхэмылъмэ, псалъэ къудейуэ, псалъэ гъущэу къэнэжыну ара ахэр. Община мусульман. Народ, братья, джамаат, умма – это громкие и возвышенные обращения. Но если в их основе нет необходимого, в них нет главного элемента, они останутся всего лишь словами. Сыт абыхэм лъабжьэ яхуэхъужыр, сыт абыхэм купщӏэ нэхъыщхьэу яхэлъыр жыпӏэмэ, анэмэтра жыпӏэ хъуну, нэгъуэщӏу жыпӏэмэ, цӏыхухэм я зэхуаку дзыхь дэлъыныр, дзыхьыр къызыхэкӏыж пэжагъыр ябгъэдэлъыныр. Что же роднит все эти понятия и в чем же их главный и полноценный смысл? На этот вопрос можно ответить, что это аманат. Иначе говоря, доверительные, ответственные взаимоотношения между людьми и правдивость, которая является фундаментом доверия. Цӏыхухэм зыр зым дзыхь хуамыщӏыжмэ, уцӏыху пэжу ущытмэ, уи ӏуэхур мыкӏуатэмэ, уцӏыхуфӏщ къыхужаӏэ нэхърэ псэукӏэ ещӏэ е къэгъэпцӏэкӏэ ещӏэ къыпхужаӏэныр нэхъ къапщтэмэ, абы иужькӏэ къэнэжыр Алыхьым и губжьыр цӏыхум къатехуэнра. Если люди перестают доверять друг другу, если твоя честность мешает тебе жить, если ты предпочитаешь, что вместо того, чтобы тебя называли благочестивым, говорили, что ты умеешь жить, в кавычках, в таком случае остается только ждать, когда на людей обрушится гнев Аллаха. Къемэт махуэр къэсынукъым, жи алейхи ссалату уэссэламым, къемэт махуэр къэсынукъым куэд мыхъуауэ, псалъэ фӏейхэмрэ лэжьыгъэ фӏейхэмрэ, жи. Куэд мыхъуауэ, жи, благъэ зэфӏэкӏуэдыр, куэд мыхъуауэ, гъунэгъу гъэпудыр, жи. Пцӏыупсыр пэжу къалъытэу, цӏыху пэжыр пцӏыупсу къалъытэу мыхъуауэ, жи. Не наступит судный день, пока массово не распространятся непристойная речь и скверные поступки. Пока не станет много разрывающих родственные связи и недостойно относящихся к соседям. Пока лжеца не начнут считать честным, а честного считать лжецом, сказал благородный посланник, саллаллаху алейхи вассалям. Нобэ цӏыхухэм я зэхэтыкӏэр абы ещхь хъуа жыпӏэмэ, ещхь хъуа, ар пэжмэ, къемэт махуэм и нэщэнэхэм ящыщ зым дыхэту ара? Неужели сегодня взаимоотношения людей не стали такими? Да, стали. А если это так, то получается, мы застали один из признаков приближения судного дня. Хьэдис дыкъызэджам нэхъ узыгъэгупсысу хэлъыр мис а анэмэт зи гугъу тщӏа цӏыхухэм зэрыфӏэкӏуэдынум и закъуэкъым, атӏэ цӏыхухэм я гупсысэр зэрызэтекӏынур, пэжыр пцӏыуэ, пцӏыр пэжу ялъагъуу зэрыхъунура нэхъ шынагъуэм деж ди къыхэщыр. Самое поразительное в хадисе не только то, что люди потеряют аманат, а то, что мышление людей испортится настолько, что люди будут видеть в истине ложь, а ложь им будет казаться истиной. Икӏи цӏыхухэм я щхьэм нэхъ шынагъуэ дыдэу кърикӏуэнухэм ящыщщ ар, зыдагъэзэнури, къыхахынури, япэ ирагъэщынури, пщӏэ зыхуащӏынури къагурымыӏуэжу ӏуэхур зэгъэдзэкӏа хъуныр. Одно из самых печальных последствий этого заключается в том, что люди будут полностью дезориентированы, не понимая, куда обращаться, что выбрать, чему отдать предпочтение, что ценить, кому доверять, все будет перевернуто с ног на голову. Диныр я фӏэщу зезыхьэхэм цӏэ лейхэр фӏащмэ, диныр зезымыхьэхэм е щхьэтелъэфу зезыхьэхэм я цӏэхэр хаӏэтыкӏмэ, диныр пхэлъмэ уэ цӏыху шынагъуэ ухъумэ, ауэ удиныншэмэ дэнэкӏи бжэр зэӏухамэ, мис ара зэгъэдзэкӏа хъуа жыхуаӏэжыр иджы. Если соблюдающих религию людей сегодня обзывают разными прозвищами, а не соблюдающих или формально практикующих превозносят, если из-за своей религиозности ты становишься опасным для общества, а для безбожника все двери повсеместно распахнуты, разве не это есть искажение сути вещей? Муслъымэн жэмыхьэт, апхуэдэ зэхэтыкӏэм цӏыхухэр зы жэщ-зы махуэкӏэ хуэкӏуэкъым. Дыгъуасэ цӏыху пэжу щытар пцӏыупс хъуауэ нэху къекӏкъым. Община мусульман. К такому положению вещей люди приходят не за один день и не за одну ночь, а человек, считавшийся вчера правдивым, не просыпается на утро лжецом. Атӏэ, япэщӏыкӏэ мыхъумыщӏэр къожьэри, цӏыхухэм я джатэр къихауэ абы пожьэ. Етӏуанэуэ мыхъумыщӏэр ялэжьмэ, хэт абы ирошхыдэ, хэт ар къыфӏэӏуэхукъым. Ещанэу, еплӏанэу ар щалэжьым и дей къызыфӏэӏуэхуу къэнахэри йозэшри, абыхэми ар къафӏэмыӏуэхужу мэхъу. На первом этапе при проявлении нечестия люди выходят навстречу к нему с обнаженными мечами, а в последующие разы кто-то порицает это явление, а кто-то отмалчивается. В третьи и в четвертые разы порицавшие утомляются и становятся равнодушными. Ауэрэ кӏуатэурэ мыхъумыщӏэм утыкур еубыдри, мыхъумыщӏэр лъабжьэ мэхъу, мыдрей хъуащӏар ямыдэжу, яфӏэмыдэхэжу мэхъу. Ара щӏыжаӏэри, бидгьэ гуэр къежьамэ, суннэ гуэр кӏуэдауэ аращ жаӏэу. По мере того, как негативное явление прогрессирует, зло захватывает центральное место и укореняется, а благое отвергается, становится неугодным. Поэтому и говорят, если появилась какая-то бидаа, значит исчезла какая-то сунна. Дэ мис апхуэдэ зэхэтыкӏэм цӏыхухэр хуэкӏуэным япэ дыдэ щхьэусыгъуэ хуэхъур мис а анэмэтыр, дзыхьыр зэрыкӏуэдра. И первопричиной упадка общества до такого состояния является потеря аманата. Бегъымбарым, алейхи ссалату уэсселамым, гъунэгъуу бгъэдэта Ибн Мэсӏуд, радиаллаху анхум, жиӏауэ ятхыж гъэщӏэгъуэну, Фи диным щыщу япэ дыдэ ффӏэкӏуэдынур, жи, анэмэтращ, жи, фи диным щыщу иужь дыдэ къинэнур нэмэзращ, жи, дин яхэмылъу нэмэз зыщӏ цӏыхуи щыӏэнущ, жи. Передают, что близкий сподвижник пророка, саллаллаху алейхи вассалям, Ибн Мас'уд, да будет доволен им Аллах, сказал, «Первое, что вы потеряете из религии, это аманат. А последнее, что у вас останется из веры, это намаз. И будут среди молящихся люди без веры». Ар хьэлэмэт. Нобэ цӏыхухэр зыгуэрым щӏэупщӏэм зыщӏэупщӏэ хабзэр нэмэз ищӏрэ е нэмэз ищӏу щыта жари, абыкӏэ цӏыхум и диныр зэхагъэкӏ. Ауэ дин хэлъ е дин хэлъу щыта жаӏатэмэ, мис абы и жэуапыр нэхъ куу хъунут, нэхъыби абы къиубыдынут. Это удивительно. Сегодня люди, расспрашивая о ком-либо, обычно интересуются, он делает намаз или делал ли он намаз, тем самым выявляя религию человека. Но если бы люди спрашивали, был ли он религиозным или нет, то ответ на такой вопрос был бы намного глубже и охватывал бы большее. Нобэ сыт хуэдизым урихьэлӏэрэ нэмэз ящӏу, ауэ нэмэзым и гъусэн хуей хьэл-щэныр, анэмэтыр япэ дыдэ абы иту къахуэту, нэгъуэщӏу жыпӏэмэ уеплъамэ, диныр яхэлъу, уакӏэлъыплъыжамэ, диныр яхэмылъу. Сколько встречаешь сегодня людей, которые молятся, но у них напрочь отсутствует нрав и аманат, которые должны были быть в арсенале молящегося. Говоря иначе, смотришь вроде верующие, присматриваешься, нет в них признаков веры. Мис ара Ибн Масуд и псалъэм къикӏыр, дин яхэмылъу нэмэз зыщӏ цӏыху щыӏэнущ щыжиӏэкӏэ. Вот что имел в виду Ибн Мас'уд, когда говорил: «И будут среди молящихся люди без веры». Муслъымэн жэмыхьэт, иужь дыдэу къызыхуедджэжынуращи, дызэгупсысыжынра, дызэвгъэгупсысыж икӏи дызэвгъэупщӏыж дэтхэнэ зыри. Пэж дыдэу сэ диныр схэлъ, хьэмэрэ диным къыщыкӏуа гуэрхэр згъэзащӏэура, фэрыщӏагъ гуэрхэр хэлъу жытӏэу. Община мусульман, давайте посмотрим на себя и спросит себя каждый, действительно ли я верующий или же я лицемерно совершаю какие-то обряды поклонения. Мыр дэ езым зыжетӏыжрэ дызэгупсысыжмэ, дызэгупсысыжрэ зыкъэтщӏэжмэ, зыкъэтщӏэжрэ зи пащхьэ дихьэжыну Тхьэшхуэм и пащхьэ дызэрихьэжыну щӏыкӏэм зыхуэдгъэхьэзырмэ ди насыпщ. Если мы спросим себя и призадумаемся, призадумаемся и очнемся, очнемся и подготовимся ко встрече с Господом, в этом и будет преуспеяние. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه وتوبوا إليه إنه هو التواب الرحيم.